banta haganupan kuria hinaholongan ni uhur ni Tuhan, barang ija pe nasiam marianan bani panorang on, paima ituruskon hita kegiatanta, paima ituruskon hita horjanta bani panorang on, dear ma ase ijalo hita hata ni Tuhan Naibata, na boi gabe hagogohon banta ibagas mandalankon horjanta bani na sadari on. Dear, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Bapa na i surga, sihol ma hanami Tuhan, manjalo hagogohon na humbamu, marhite na manangihon hatamu. Ase boi tongon-tongon margogoh hanami Tuhan, laho pataridahkon tanggung jawab nami i tonga-tonga ni dunia. Ampa boi totap hanami Tuhan pataridahkon haporsayaon nami, anjaha lang malembang hanami Bapa humbani hasintongan na humbamu. Ibagas Jesus Kristus Tuhan. Amen. Bapa inang hita haganupan kuria hinaholongan ni uhur ni Tuhan Naibata, hata ni Naibata na ondos banta bani panorang on, na boi gabe hagogohon banta, tarsurat ma bani 1 Musa bindu 50 ayat 20, ihatahon ma ijai, na sambor do tongon tahi ni uhur nasiam hu Bakku, tapi na madear do hadobanni ibahen Naibata. Laho pasautkon songon na ninidah nasiam sadari on, ai ma pagoluhkon sada bangsa na bolon. Bapa inang hita haganupan, tontu domma somal hita manangar istilah na mangkatahon, menjadi orang Kristen haruslah tampil beda dengan dunia ini. Menjadi orang Kristen harus mampu tampil beda dari dunia ini. Istilah on Bapa inang sihol mempertegas hubanta bahasa sasintongni sebagai halak na porsaya, isobut do homa hita anak-anak ni Naibata. Dan sebagai anak-anak ni Naibata, maningon totap do hita pataridahkon identitasta bani pargoluhanta ganup ari. Marhitei aha do hita totap pataridahkon identitasta sebagai anak-anak ni Naibata? Ai ma marhitei na totap ihorjahon hita parentah ni Bapanta na i surga. Ai ma marhitei na totap hita padaohkan dirinta humbani haganupan na lang iharosuhkon Tuhan Naibata. Tapi sebalikni, marhitei na totap hita mandalankon aha na iharosuhkon Bapanta na i surga. Bapa inang hita haganupan, bani panorang on pe ambilanta on laho patorangkon pasal si Joseph na mengalami hal na masambor humbani saninani. Bahkan si Joseph ijual saninani sandiri. Tapi Tuhan berkarya dalam kehidupan Joseph. Sehingga ketika kehidupan berbalik, si Joseph menjadi orang terpandang, menjadi orang yang berpengaruh i tanoh habuangan ai, anjaha haganupan saninani roh sebagai orang yang membutuhkan pertolongan. Apakah Joseph membalaskan hal yang tidak baik dengan hal yang tidak baik? Anggo idingat si Joseph, sonaha sambor ni parlahou ni saninani hubani, ketika sidea marsura-sura, ketika sidea mantahihonsi, menjual Joseph untuk menjadi budak, tetapi Tuhan bekerja sehingga Joseph boi menjadi orang yang berpengaruh i negeri habuangon ai. Tontu anggo mardingat si Joseph hujai bani pambahenan ni sidea, ra do secara hajolmaon tubuh borit ni uhur. Ra do secara hajolmaon berpikir untuk, "Aku akan membalaskan ini." Tapi ternyata Bapa Inang, songon na isobut hanami i pukah ni ambilan nongkan ai, bahasa Joseph tetap pataridahkon identitasni sebagai anak-anak ni Naibata. Age pe bani panorang ai kehidupan sudah berbalik dan Joseph menjadi penguasa yang bisa membalaskan kejahatan saudara-saudaranya. Tapi Joseph lang mambalaskon ai, Bapa Inang. Lang mambalaskon ai hubani haganupan saninani ai. Bahkan iampunini do haganupan hajahaton pambahenan ni sanina-saninani ai. Ibagas haporsayaonni, age pe nasiam masura-surahon na masambor, age pe itahihon nasiam au, tapi na madear do totap ibahen Naibata hubani si Joseph. Aha na sihol idah hita, Bapa Inang, bani teks ambilanta on? Ketika Joseph berusaha Pataridahkon identitasni sebagai anak-anak ni Naibata. Di situ Tuhan juga bekerja menjaga hauhuron ampa haporsayaon ni si Joseph. Ketika si Joseph tetap taat setia kepada Tuhan, ketika dia melakukan hal yang benar di hadapan Tuhan, maka Naibata pe tetap menjaga pargoluhan ni si Joseph. Bapa Inang, apakah kita sampai saat ini ada menyimpan sakit hati atap dendam ibagas paruhuranta? Marlajar ma hita humbani si Joseph. Na saninani sandiri, Bapa Inang, mangkorjahon na lang madear bani. Tapi halani ia mangahap ia ai ma anak ni Naibata, Joseph tidak mau membalaskan hal yang tidak baik itu. Tapi Joseph tetap pataridahkon identitas na mangkaholongi, identitas na ra manasap dosa ni halak na marsalah hubani. On ma na gabe bohalta ibagas panorang on. Ketika masih ada di dalam hati kita hal-hal yang tidak baik yang kita simpan, sakit hati, halani hasoman, halani keluargata, ambilanta on laho mangkatahon, pataridahkon ma identitas sebagai anak-anak Allah. Naibata domma parlobei manasap dosa-dosanta, Bapa Inang. Naibata domma parlobei papansingkon hita, lang be idingat-dingat aha salah pakon lepakta. Halani ai sebagai anak-anak Tuhan, mari kita belajar untuk tidak menyimpan satu kesalahan apapun di dalam hati kita, agar hati kita tidak dipenuhi dengan hal-hal yang tidak baik. Tapi ketika kita mengampuni, maka hati kita akan dipenuhi oleh hal-hal yang baik yang bersumber dari Tuhan Naibata. On ma na gabe ambilan banta bani panorang on, Bapa Inang. Mari kita belajar untuk setia terhadap Tuhan. Mari kita menjadi anak na setia hubani Bapanta na i surga. Na totap pataridahkon sonaha do identitasta sebagai anak-anak ni Naibata. Dan ketika kita hidup di dalam kasih dan pengampunan, porsaya ma hita, Bapa Inang, goluhta on gok ibagas dame do. Anjaha ketika kita merencanakan hal yang baik, Tuhan mempersiapkan hal-hal yang luar biasa untuk kehidupan kita. Amin. Martonggo ma hita. Ham Bapa, tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ondos hataMu bannami. Ajari Ham hanami Tuhan ase mamungkah goluh ari-ari nami, tarlobih bagas ari na bayu on Tuhan, ase gok dame hanami. Kami tidak menyimpan kesalahan siapapun di dalam hati kami, tapi kami belajar untuk mengasihi dan mengampuni. Ase marhitei on ai Tuhan, boi hanami totap setia pataridahkon identitas nami sebagai anak-anak ni Naibata. Anjaha porsaya hanami ketika setia hanami mandalankon hataMu Tuhan, domma ipasirsir Ham hal-hal na dear bani pargoluhan nami. Ondos hu Bamu ma haganupan hanami Tuhan, ibagas Jesus Kristus Tuhan. Amin.